Ibweli chiko Danstan Omari iwananyarika kuburia banasiasa nene bachumbe banyara bakuriri ali abamenyi bensemi batakeri gukorerwa ekriba ya ali bagali tangani mpakwa ali bagali tangani ali atatakeri asichinsemo ichuka okwana na bariki bamangana litukura rero anenekero aligereria ebunge ya West Mugirango nigateberuna ebintu mbiri bitakeri kwa uri bagali tangani na bachumbe kero bachodiru kosoase chobisi Mugirango constituency yatwarira a lot of problems. Abantu konye igomete Nairobi batamanyiti na kibesa kyabo nkire West Mugirango constituency. CDF account ya West Mugirango constituency ase myaka 5 ya ikiranga kibesa 1 billion. Kibesa kyorigereri bese kitoje gukirora anywhere. Oise korigereri kibesa kyargo cha West Mugirango constituency ekero Dr. Gusii arenge member of parliament igo kire nuso ye kibesa kyacha engaki Vincent Kemosi Aromuchumbe. Oise korigere development ya Gusii, oise korigere chi ya gitari buna chi dispensary chi roll over, oise korigere chi para buna chi arkobe ko morom, oise korigere development ya Gusii asi chibesa etu. Compared to the development ya Kemosi, that is why tokote wabona huikatoira nenka torigere lina ingaki Steve Mugaka ore responsive ogotegerera ebintu abantu bategete kubuli inki watakiti ere bago chikwakira chikura kabere etabauti ero ya siasa cha West Mugirango constituency ngirina kibasa libuna kiarwegwa iko kiarwegwa in a very opaque manner toko manyani ngoiri toko manyan criteria ki yego tumigo ya tumigo ase campaign ya Steve Mugaka iko tobegete na kibesa kionsi pi kigo cha West Mugirango iko chigo tangaza e budget ebe kwe aba West Mugirango batebe e priority yabo neri ingo mwana kyoko ewe basari public participation ya atkoten yetumigu aba West Mugirango batebe ntara chakti batagetebe kwe mpara kibategetebe kwa morom yagetari kibategetebe rehabilitated asenchire yo abantu ba media ase campaign ya Steve Mugaka igotobegete media fourth estate mono sana eise gotwara oburingori na kubeka chikamera na kurigerina ngaki resources chigo cha West Mugirango